Pini nangliphan karju ponji alamthe ke lahenlo. BJP atum mane penang an kalili kalanglang alam meeting along pusitame kachethan do pu labangso aputhak, rong asor chethan pre. Lasi labangso aputhak nangli Duarbagori APHLC ameiphu pen nangli ahin pen kopilo labangso aputhak kipudamji? To, kardom. Nelitum laso alam nanglitum nangkarju abang ke ahok lo. Non alom social media along setame BJP atum amei meeting along ke lam ke ningje nangne alam ta ningjere lo. Chokche alam ta ningjere lo. Lasi sarlamthe pu do, kivi abang ke therak re, kelang atum si ketherak dun pu ason lo, asonsi nangmandetlo. Lasi ahok lo tema non BJP atum abang ke a-party pule pudamdet ta hino lo, BJP a-party atum an non keklembom atum abang ke. Alanglitum abang ke BJP team Karbi Anglong atum abang ke dhorom aron arkandet do, kechinidun ateng pute. Kopi apotsi ilitum keningjedun, laso alam abang pulote party le kethe kali, dhorom si kethe. Party le kethe kali, khei si kethe. Party le kethe kali, emethang alongri si kethe. Setame non BJP keklembom atum abang ke, alangtum abang ke party si pathero. Ajat akam le klem, ajat alam le ningje setame party aron si pathero. Lasi non het jong atumi dik alom a-Christmas ta ilitum theklonglo. Laso Christmas along setame Christian atum an abang ke star chitar adon tin ta, penang an atum ke star chitar ta. Setame laso star ketar long pute ladak ke ilitum ke kethekdam long abang ke komantu lo ne aningkan pen ha nelitum thekdun longlo pen ta lason thekdun longle lang. Setame non abang ke BJP a-flag si star kebonai si ketar lason ta dolo. Lake isi dhorom aphan kelang damrem lasonsi mandetlo. Athema party, political party pen, rat chari asong pen dhorom ke lake kengkam isivet chior un-e. Athema hala ke arnam akam, lapu ke monit atum keklem akam. Laso pusi monit atum keklem akam pute akechok ta dopo, kechokche ta dopo, hijim meme ta dopo. Tebonsetame neli kipudamji abang ke, laso star ketar abang ke hingno me punle neli pudamji abang kali, setame BJP a-flag pen bonai si star abang bonai ne danai. Lake madu le pacha setame kekoidam ke BJP atum si koidam nangkokpo, athema hadak abang ke a-flag ke BJP a-flag pensi star bonai ro, bonaidet pusi lake isi party atum BJP atum setame lake badu le klem setame a-party aphan chinghon pusitame la abang ke star abang bonai ne det si tar te nai pulo. Lasi laso ateng le pute la abang ke dhorom aron arkandetlo, ba dhorom aphan kahijim dun, ba isi kelang dun un-e, lason aron si damjuilo. Star bonai pen pame si lason ketar dun abang ke. Lasi lahai abang ke non kecharibom team Karbi Anglong atum setame badu le pacha setame lason kechokche pu, pu nai pulo setame pupedet. Lasi ladak abang ke nelitum APHLC pen setame pudunlo, lason keklem nangne, isi kelang rem ason damju. Lalo, lapen ke isi abang ke ilitum thekdam longlo, lake methan ingcham kekor pu alam ta Tuliram Ronghang ningjelo. Te alang kematha dam abang ke arleng kethe kechepamanji pute methan ingcham chepakor nai ma. Laso aron ta ili munthi dun plir le pute lasonsi Karbi Anglong arat aphan ipu nangnanglo. Je Karbi Anglong arat aphan kethan abang ke lalo, methan ingcham kekor lote arleng kethe manpo pu lasonsi matha rongbom. Alangli pudam abang ke. Lasi methan ingcham ipakor toi. Non penang an atum aphan abang ke Karbi Anglong arat ba Karbi Anglong arleng kethe kemanji atum aphan methan ingcham si pakor toi. Tata isi chokche. Netum jong nai me. Lapen ke ani hu chiri alam ta lang pulo. Te Karbi Anglong a-leader man nangji, MP, MLA, CEM ye man nangji pute ani hu chiri nai ma. Laso alam ta dolo. Athema alangli lam ningje abang ke lalo. Alangli andum chodet pensi alangli abang ke matric ta second division kepass lo pusi pulo. Andum cho pen joni. Lasi laso an dum chodet pen abangke alang second video division matric ta pass lo lapen non Karbi Anglong CEM ta manlo pu. Ante Karbi Anglong CEM keman ke ani hu chiri nangji pu ajan ma ante. An dum chovek nangji pu ajan ma. Nelitum APHLC pen jongdunji abangke. Lata aron kali. Lasi lahai keningje social media along keningje tap keningje phru abangke ilitum Karbi arat atum mate chelangdun nudet. Je ani hu chiri an dum kecho pensi second division matric kepass tangho. Arleng kethe CEM keman tangho pu lahai kaningje ke. Lake Karbi Anglong arat atum aphan arleng kethe man nangji te, ini hu chiri nangji, an dum cho nangji pu ajat si alangli matha dam rong bon. Lasi lahai abangke ilitum kechini dam nangji abangke lalo. Rat aphan kelang plot ba kelang un-e akam tong alangli keningje ma, mate keningje dam tam ma. Laso alam ta ilitum matha dam meme. Lasi la ode ode alam keningje abangke alanglitum ketherak nangji, ningje jete nangji lason social media platform lo. Lapen ke alangli pulo kedamtang an setame laso alam ta ningje ave. Bongo Sena ave, Karbi Anglong ke Bongo Sena ave pu. Ongdung atum pudunlo, pini BJP along tangka longdun pichom picham atum anta pulo, laso alam ke. Je Bongo Sena ave pu. Ante Bongo Sena atum abatai batai Karbi Anglong along Bongo Sena abarde nangpati abangke ante. Pi apot BJP atum thekdun longledet ma, amek ave lama. Ano ingthongdun lama. Alam avedundet ma. Setame nelitum APHLC aphan nangpudun abangke lalo. La setame social media chatai along aphong aphong abang ave. Je Bongo Sena ave pu. Konat Bongo Sena kave pu thekdun longledet ma. Pen halangtum kedabi ave pulo. Ladak Karbi Anglong along ke. Setame kedabi ave pute kopi apotsi ladak alangtum barde nangji kepalon, meeting ke kedover nangji dorkar kopilo. Lake morning si Karbi Anglong aphan kasiksak dopo, Bongo Sena atum ta. Lasi lata chere nangji, ilitum Karbi Anglong along. Lapen ke, ladak ilitum thekdun longlo. Non Tuliram Ronghang abangke isi alangtum pulo, party dhorom alam chipu nangne pu. Setame alangtum la-an jongsi keklem kedam retji, rat aphan kethan kemum retji pute, si non BJP atum Bible alam kethan meeting along lahai abang chokche, labangke ington nangji alanglitum. Lasi lahai abangke ilitum ke kechilem akam kali. Je Bible pen along along meeting keprosar iji, kechethan iji puke labangke a-ot kalidetlo. Labangke neli kechiningri nangji abangke lake do-an Christian aphan kekroi arat atum an setame labangke Tuliram Ronghang aphan ba Team Karbi Anglong atum aphan kipu pasodak nangji. Je Bible pen ajoine abangke politics pathuji nangne pen meeting along Bible alam ningje ponver nangne pu abangke alanglitum deacon, pastor, phosarok atum an setame Karbi Anglong arat atum dhorom Christian aron belek belek dolang. Me kali li pute latum abangke me juno no than ponpo alam abangke laso instigate konatsi kevanglo pute labangke Bongo Sena RSS atumsi lahai ke kepaningje to. La mane kopilo pute aron barim pen la Christian atum an setame nangpachelang seleji karbar si la non RSS Bongo Sena atum nangklemdun abidi pu abang chinitelo. Lasi non damtanglo dangtanglo, lasi kevangjilang an setame lake Christian akekroi arat atum an ke puthim nangji. Je Bible alam abangke non abangke meeting along, mei meeting along setame lahai alam abangke kelet kelut setame ningje ponpedet nangji, pu ponpedet nangji pu alangtum aphan pudang nangji. Lasi lahai keningje abangke isi thekser reser a-leader lo pute lahai mei meeting along kethan pon tap kethan pon phru abangke aron kali pusi nelitum jongdun APHLC pen. Lapen ke non ilitum thekdam longlo, Karbi Anglong along keklem kedam kechokche kelele an setame ilitum thekdun longlo non abangke. Ilitum Uttar Pradesh along setame thekdam longlo kedamtang ningkan kethom aphrang. Je BJP a-leader si keduk vo amonit aphan amahang iphi ingta ilitum social media along theklonglo. Sitame halake nelitum kepachobei, APHLC atum kepachobei pu alam nelo. Inut dukvok amonit kechohang chorek chot ne pine amonit aphansi BJP atum ke angho alongsi kephi-ing. BJP atum pu nangkokpo, athema hala kephi-ing abang BJP a-leader pine ke. Lasi lason anta BJP atum klemdet. Lasi non abang ilitum kechini nangji abang ke lalo. Karbi Anglong along non kevang election nangtebokbomlo. Election nangtebokbomlo apotsi BJP atum pini mei meeting along pute rat chitodunde BJP atum lo. Lasi alangtum BJP hiyansi mass joining chedeng retpo, BJP hiyansi mapla charvak retpo rat aphan pamanghu lapen ke kachingthur amo sitame pachorai pachokei pen loksi keklempon. Lasi alangli kaningje lahelo, Karbi Anglong a-CM lo, ahokpet a-leader along, thekser a-leader alongsi dun nangji pen thekser keklem mesen a-leader along alam si kroi nangji pu. Ante pini Team Karbi Anglong ara atum aphan Karbi Anglong arat atum alam akam kekroidun mu dodo ma? Ave, pini school sitame ongdung a-school ke inghap ponbomlo. Lapen ke development amen sit pen ensi alanglitum along along meeting ningje ponkoklo sitame pini tovar ave. Ilitum kejun alang mesen mesen ave. Se kechelang adim mesen mesen ave. Ilitum thekpon longbomlo. Lasi kechinidam nangji abang ke pini Team Karbi Anglong atum apor nangle-etlo. Lasi alanglitum junodak alam sitame alanglitum aphan ke jumesen pachitinkoklo. Hinodak akam sitame alanglitum aphan mesen pachitinkoklo. Lasi alanglitum ningje nangnedet alam ta paningjedetlo. Lasi Arnam kebisar abang ke alanglitum jonghe tangka maha pen sitame Arnam kekroikre. Pen Arnam atum aphan tangka maha pi pen kether kehap pen ke ilitum kemathadun nangji amatsi lalo. BJP atum jonghe tangka maha do sitame Arnam aphan ther ino pen Arnam aphan ke bek ino. Lasi apor nangle-etlo pusi non Karbi Anglong arat atum kechini nangji abang ke lalo. Non ilitum kemang akam kechepachunji pute non APHLC atum ke angrup ta un-elo, achak ta un-elo, non amun an avelo. Laso apotsi laso amun ke along kepa-un-unji atum abang ke Karbi Anglong arat atum an sitame nangchitodun pen, ilitum along jakong nangpidun pen non kevangji MLA election pen ke ilitum longri rongpat cheraikomji aphan Arnam pen sitame jakong nangpidunpo pusi nelitum APHLC pen ningthedamlo pen rat ta ningthelo. Lasi nelitum ako jongdun thuji, ongdung a-BJP la ASDC along keklemdun a-leader atum sitame penang an atum abang ke BJP alongsi chepokdun do. Lasi alanglitum abang ke ningje taptap ningje pruprulo. Lasi ASDC along sitame ahokpet Hemprek aphan aning kehang atum an ke nelitum APHLC along vangbomlo pusi la inut banghini tangka ajoine, apok ajoine atum abangsi pini BJP along dodun chot. Lasi nelitum kipudunji abang ke lalo, Team Karbi Anglong atum jonghe le tangka var sitame, nanglitum jonghe le program deng sitame, la abang ke nanglitum methang methang si angthek chethek pon longbomlo, rat nangkroikrelo, lapen ke rat kekroikre cholilo, non abang ke Arnam mate nangchedondundelo. Nanglitum chokchok chok ke chememe hingnono, dhorom alam ta klempondet, jutang alam sitame adhek abang ke paphopondet sitame, party alam sitame lasonlo. Nangtum keplak keplek ave pulo, sitame keplak keplek sitame lason dolo. Nanglitum ration card, Orunodoi, lason keplak pon dopiklo, ahemso kepipon sitame keplak pon dopik. Lasi nanglitum jonghe le nanglitum chepatu sitame, sarlamthe pu do, hanglu chepatu ke amoi vangkuk puson dak si nanglitum jonghe le lam keme kepachobeidam sitame, tangka ma le pidam sitame, hala rong aso atum nangchinije, BJP atum keklem kedam a-ot adur ke hingno pu abang ke Karbi Anglong arat, East West Dima Hasao Karbi atum an, ba tribal atum do-an sitame nanglitum aphan nangchinidakpo.